Ko tae mai ko Te Kura Kaupapa Māori o Tuia Te Matangi ki Te Mana Kuratahi. Rātou ture, o Te Matatini. E wero atu ana ki te poari o Te Matatini. Ko wāroa ko tū Te Matatini ki te ika Māui. Ko taitanga o ngā iwi wānganui te Tauihu o te waka. Tā rātou kore whakamanahia i tā rātou kupu, i tā rātou i whakatau ai te koutou hipāke, ne? No reira, mō rātou, e āhua whakatoi pea tēnā kia mātou o te tau. Ko rātou te kura tuatahi, hei whakakanohi te waipounamu ki te whakataetae. Ko media Zawi Wāta raua ko Troy Robson ngā manukura o te kapa nei. Me te mea hoki, he tuatahitanga tēnei mā raua ki te kawe i te kapa ki tēnei taumata. E tai wā, i te wā kia rātou ngā taringa, engari. He haipapa nui tēnei i te rātou, ko te rātaku tau tuatahi, no reira i te tangi ahau, mahanga wā, nā te mea i overwhelm ahau, ai. Haunga atu i tērā, ko te whakamānawa i ngā mate tāruru o te Tauihu o te waka a Māui. Pēnei i a wāta, he whakanui i tōna kuia. Ko te tira, nā te mea he whakamāramatanga mo taki kuia, kua hinga, te tai o taki kuia. Red sky at night, shepherd's delight, red sky in the morning, shepherd's warning. That's one of her things she used to say to us. Tino rātou ki tira kōrero. He tauira tonu a Kanye Robson ki tōna kura, ko tāna he hāpai i ona teina kia ki te rātou i te hirahiratanga o Te Mana Kuratahi. Ko tāku inoa, tū hei tuakana mō ngaku teina. Ko au tētahi o ngā kai raku, ko te whāinga kia ako i ngenei tamariki mō kopuna i ngā momo āhuatanga o te ao. Ki raro, kia wiri, e discipline, e rā momo āhuatanga, kia whakapuawai, kia whakapakari. I te timatanga o tēnei tau, i hiha ahau kia toa hei kaita wahine, engari ka mohio, ko engari kei te pai tira, engari ka hiha au tira. Kua ea ngā mahi mo Tuia Te Matangi, me te kuata o te wā kia rangona e te poari o Te Matatini ki ngā take o te wā. Shakayla Andrews-Alapaki, Tahu News. Ko te reo, te take.